Wel, da chi, chroeso I rhywun arall o'n rhaglen garddio. Heddiw yma, da ni lawr yn ardal blaen ffos ger Boncath yn Cymru. Yma gyda ni yn festri capel y bedyddwyr mae aelodau cangen Merched y Wawr y pentre a nhw sy'n mynd I arholi'r panel heddiw. A dyma'r arbenigwyr ger eich bron ar yr ochr yma, D.B. Clare Jones. Sut mae heddiw? Richard Bowering. Sydd hwyl. A Dic Davies. Ni dda. A mae'r cwestiwn gyntaf yn meddwl yn mynd I Dic Davies heddiw yma, a dyma'r cwestiwn. A yw hyn angen rheidiol cael planhigion delffinium newydd bob blwyddyn, neu all i'r gadael yr hen rai yn y ddaear? Pan da ni, Dic? Wel, Dala fyny Dic. Gai dorri fewn fan hyn John Glyn os gai. Wyddoch chi merched blaen ffos, ydych chi'n sylweddoli bod o'r cog bach yma sydd wrth yn ochori, yr oedran ydy fe. Mae bosib bod chi'n meddwl bod o'r 10 ar 20 oed, ond ddaru ni gwrdd o ddwythau, mae wedi dethol I 40 ar 20 ben-blwydd. Wel, wyddoch chi, mae Dic efo ni ers blynyddoedd maith, a gallai ddweud wrthych chi bod Dic ar wahân iddo fod yn fysgotwr o fri ac yn bibwr heb I ail. Mae o'n nyddwr da hefyd, ond fo ydi archdderwydd gerwydd Cymru, so ddim amheuaeth am hynna. Ac I ddethol y pen-blwydd, Dic, ydyn ni'n mynd I drosglwyddo rhyw anreg bach I ti helpu i'r ben-blwydd fynd I lawr. Dyna hi ti. Diolch yn fawr I chi, boes. Gadi manna. Wy'n abod y cwmpni sy'n yn ochr i'ch eith hon ddim I agor os o fi'n cael ei gwared nhw. Diolch I chi o galw am boes, a diolch I chi am y croeso gwir blaen ffwrs.